Ako pala hi Amparo Dagami Diles, former barangay chairman since year 2002 ba. Pagkayana liwat, nagin former barangay kagawad ako. Suddenly, namatay man an kapitan, ako an successor kan ha iya kay ako man an first kagawad. Tikang gud han pagdaog gud ni Congressman, nga nahimo hiya nga congressman dinhi ha amon first district of Leyte. Iton saksi ako han iya nabuhat, han iya mga nahabulig dinhi ha amon distrito dinhi ha Santa Fe. Down ngadi ha barangay, diri la ha Santa Fe, hahatag gud niya. Waray may pinaurog. Kami gud nga tanan nga mga barangay kapitan, iya gud kami ginpapanagan. Diri kay masiring nga iton usa kay pinaura, kay nakabutos, bis waray bumutos. Once ngani nga tagan namon hin mga dokumento, mga resolution, hindagmit man. Maghatag liwat. Amo it akon gin-oobserbaran ha kan congressman nga obserbar nga natutuod man. Saksi ko hiya han iyang pagkapitan. Hiya an akon pirmi nadadaupan, mga kuan, financial assistance han mga burial, it mga staff didto nga mabinuligon ako dinhi ha barangay. Nabibitasan na nga la ngani tak sandal. May didto, nahatag na hin sandal nga staff ha akon. Waray ko iba nga masisiring ha imo, kun diri satisfied ako han imo pagdumara, han imo pagka public servant as a, kun ano an imo nahabubulig nga imo iginpakita han hi ikaw, hasta pa man ngani yana first congressman ka man la gihapon. Waray na gud kami masisiring. Nga tanan na ihinatag na, labi na nin farmers. Waray na gud ako mayayakan kun diri magdako nga pagpasalamat ha iya.